Okay na? Hello. Hello! Hello. Hi Hello. guys! Hi. Maupay na adlaw. Gabi. Udto. Ano pa ba ito? Aga. Aga. Ha, aton nga tanan. Yes, welcome back to Waray Waray Katalk katok. Podcast. Kung normal ka, Parohaak waray ka katok. Katalk. So ako So, ngayon Jason ako hi Kirby. and welcome. Welcome. And kung nino nagpapa-shoutout, iyakan na niyo, i-comment na niyo kung nino. Yes, para gusto. next na podcast. But Yes. for this podcast, i-shoutout namon ang amon mga friends. Pamela, Jericho, Portugal. Kakay, Uh, Uncle Noel, Uncle Noel. Cardenas Cardenas. family, and Cardenas family did Palo Leyte. Palo ba? Oo. Alright. Okay. And akon family did Rainbow, hera ate, hera mama. Ambot kung kumita na kamo ini, pero shout out lagi pa iyo. Nakon family from Palo is the Mantua Miralles family. Wow. Hello. Hello, shout out to you guys. And and sweet ko, And hi. sweet And, ko, hi. Shout and out and sweet ko and Ate Girly yes. from Bicol. I know baka abot kon almost pare-pareho kasi kaya kanit Bicol nga waray, di ba? Waray and Bicolano. Oo. Yes. So, yes. Good night. Amulad to, shout out la tonight. Basta gusto pa magpa-shoutout ay comment lang ka mo. So, ang akong special guest is unahon ko takon ilaw ng tahanan. Wow. So, unahon naton Kirby it akong guest yun na about motherhood life. Motherhood journey. Mother of Wow. 4. Mother of 4. Kaya usama na ko nga Iya, anak. baby. Wow, first baby. So, ayun. Ano niya, motherhood journey. Yeah. Oo. Wow, so amot atong topic today. Yes. It's my motherhood journey. Bahin makashare kahit mga mother, nga iba pa nga magiging future mother, Yes. father. Okay, sige, sure. So, Let's yes. talk about motherhood tonight. Where will you start? Where will we start? Oh, Okay. first, syempre, alam ka man mag-start with second child. So, so ang mga experiences ang first child. Anong difference on first, second, and third? Oo. Okay. Kaya very good talaga pa preho. Oo, yes, hindi dere. Mm-mm. So, paano ta ba sa start? So, 2016, Yes. ginkasal kami ni Jason 2013, civil 2014 ha church. And then it was really it was really our plan na diri ani kami mag-baby. So para ma-enjoy naman ang life as a married couple. So talagang we planned So talagang we planned that we will not have a child yet until we are at least 2 years. So 2014 adto, and then by 2015 nasen kami. Sige, let's try na magka-baby kasi syempre it's not as easy as 1 2 3 na parang okay sige, yan na mag-try kita pag baby buwas burod na ako. Di naman to Oo. instant. Mo pa palagi disgrasya. Oo, tama. Kay disgrasya gud. Oo. It Yung paplano. yung paplano makuri lugod Oo. paghimo. Pero we were open to the idea or possibilities na what if diri kami magka-baby. So amot to when we were already trying hadto na time, we were open to the idea, we are open to the possibility na paano kung di kami magkaanak, and we're just thinking ahead pagan sugad no na Oo na. Pag waray, mag-adapt. oo, parang ang amo kasi to mind, it's that wari man kami magpakasal kay tungod nga kailangan namo magkaanak. Di ba amo man gud ito, when you want to marry someone, it's because you love someone. It's not that you want to have a child with that person. Kay waray man talaga sinisiring
anong tawag ito, waray man kasiguraduhan, waray man Oo, kay di rin man kita ito nga di man kita test. di rin man kita parod din ng country nga nagpapatest anay bago Bago mag-asawa kasal. kung magkakaanak ba May ka mga mo. may mga instances nga pwede ito ni himuon. Oo. Magpapatest anay ka mo bago ka makaston para waray frustration later Oo, on. towards each other, oo. Mm. But then, nagtatry na kami, to, inistoryahan namon na what if paano di kami magka-baby, ano ba, okay la ba, pagan, will it change, will our marriage be different, but, bagan, pa'y nag-uusapan namon. So, waray sinsing nga, ay, kung di kita magkaanak, sala mo ini, or Oo, sala ko ini, waray mga sugad. Namo na to pag waray. Pagwaray, oo. There are Mag-a-adapt. many ways Mag-a-adapt. to have a Oo, child. So, pwede ka man mag-adapt. oo. So, but then, Pwede ka mag-surrogate. yeah, Surrogate. wow, mayaman. IVF, social. But then, amiton, with prayers, amito nga, after 5 months of trying, nakabuo na kami. So, that was 2015. So, 2015, by 2016, na anak na ito, I gave birth to Kayson. So, it was a difficult experience kasi Mm. I was induced, and induced labor is more painful kesa normal labor. And hadto na time talagang super exciting, super syempre prepared ka, careful ka rin ging kakaon, mga sugad, First time. first time parents, and bagan gusto mo may journal, may baby book, may Tanan na. tanan, tas ang crib gimpapalit. I mean halos tanan nga bagay. Come here, sit down here. Halos tanan na bagay ginpalit namon. Hello. So amin ni Himari is my our second child. So kinanak hiya 2019 before nag-COVID. Oo. So amiton, so first child parang talagang buhos ka. Buhos. Oo. Oo. No? Bagan, Ay paano ba to namon nalaman nga burod ako? Hi guys. Hi guys. guys, kadyan. You stay there lang. You listen to mommy, ha? Okay. Okay. So, first child, kan Quezon, ano ba to? So, anak ginlihi kan Quezon was, later na you sing kay we are doing podcast. Okay? You will sing later. Okay? After this. Okay? Yeah, okay. You will sing here. Okay. So we were trying na pero wari kami, di rin naman yung pressure namon selves na dapat this year magka-baby. But then, to umulputan time nga, naburod ako. Anakon ginpaglihikan Quezon. Yeah, anakon ginpaglihikan Quezon was mga soup-based balilomi, hot pot, mami, and then, ano pa to di mo Noodles. basta anything, basta may sabaw. Amo talaga. Quezon ba ito? Kan Quezon. Okay. Nanonomdom ka, nasering ka nga, kaya daw lako gimpipiniraw. Di ba nasering ka office? Kuan, ano pa ini? Amo ba ito gihapon nga time nga, basta ba kinakaon akong pansit? Bukan, Di ba nanonomdom ka na sa kusun? Gusto kong lobby. Matabok. Nakumat to ka pan? tumabok. Store ba talaga? Basta, Two blocks. mga one block. Pero, Aray, nanonod ako ito na, iniisip ko, kanon daw lang naknonon to nga baga. Sumunod ka laliwatan. Diretso klumusad, tinabok, nag-jaywalking, pagod ako, dinala kambot kay, erayo mo ng pedestrian. So, instead na makanto pa ako, pedestrian, traffic light, di na lang ako diretso tabok. Oo. Tapos, nagrereklamo ka itong gimpipiniraw ka, di ba? Nasa ko, mapiraw man na office, bisan alas nabi pala na aga. Ako liwat, unusual ha ako na to na time, nga ma-sleep, makaturgin, 9 p.m. 9 p.m., gimpipiniraw na ako, gisan, mauna na kaimo kay, nagkikita ka patukan Cardo Dalisay, di ba? Probinsyano, 2014, may dana. 2016, may dana, 15, may dana to.
Basta Nagkikita ka pa hadto, tas mauna kay mo pagkaturog, kay pinipiraw na ako alas 9. Mahigda na ag. Direk maram nga buro na kadto. So abot to. makuan man na to ang kan Quezon. Baka syempre diri ka maaram ko na Mm-mm. experience anot abaton. Mm-mm. So ako opisina to. Pero man ay kalas 9 pa lagi pipiniraw naman ako. So amo to sa ko ando line. Nasabtan na mo burod nga ni Oo, kibot. purod na kayo nakadto. Bali, nasabtan namon mga almost 2 months na ako. Pero amin to pag sigurohan kan Quezon bakan gusto mo bag-o, Oo, may oo, oo. dakahini, may Ideal dakahini. ba? Oo. Ideal nga parent nga. First time parent. nga. Pero dako syempre kay so dito nagamit na niya an first child. Di rin paralitan parahan second Second, and third. oo. Oo. Kahit mostly amon mga gamit handover man Oo, hand me down. hand me down. Oo, so amad to, han first child, amad to kan Quezon, induced ako, so talagang masakit. And thankfully, hatanan ko na panganak, nakadihi mama. So, dako iton help, iton may daka talaga support na aside pa hiti mo husband, may daka family. Okay, waray man Mm-mm. ako. Waray man ako. Di ka man maundo. Ako ato kala sigin kaya mo ito. Pero maram ako mulol na ito. Oo. Amo ba ito natin nagmiminulay ang lak dito bas nagbubula-bula ko dito. Ay, dere kan Mariad to. Ah, Waray man nakadto a ball kay di ba bawal man ha induced an may ball. mm. So amad to nga so kan Quezon talagang and kan Quezon talaga bagahin amo talaga ang pinaka difficult ano ito pinaka difficult nga panganak ngan difficult few months Kay kay waray man ka. waray tungod nga waray ka experience magkakabahin talagang ginlalatag mo pala at foundation mo as a parent na Mm. parang mag-aano ka paano mo i-handle iton new ini nga bag-o nga ini nga baby ini nga human being I mean ano talaga hiya learning process. Buti ay diri ka na makapot ito baka makulba man ito Oo. pagkapot. Pero pag nakarap Okay okay la okay. kay di man Baka mapupumiglas. bugos. Oo, bugos. Pero kung diri nakarap diri ako makapot diri bagan Diri nga fragile diri ka ba? bagan diri ka hadto nakaput kun diri ka nalingkod. Bagan na Oo. ano ka ba? Oo. Siyempre di ka pa maaram sumayaw. Tapos 'di ba nga nakita kita ha mga movies and it baby adin usa nga room or basta something like that. Parang gin-apply ko gyapon nga. So ko gin-try na. Makapoy man iton. Makapoy man ini. Diri idea. Diri ideal oo. Eto ha movies la talaga hiya ideal. Makaturog it bata at usa nga room. Oo, Takay pagtutok. pagtutok mabuhat ka. Takay ito newborn every 2 hours good mother Oo. day every 2 hours so magbibinuhat-buhat ka Ikaw so bangag pagkabuhat it aga bakan sabog. oo amo na so ito nga instead na mahigda ka mo so han bago pa lang pera palawik sa tuy Quezon nabuhat talaga ako para lang pagpadede as in literal nga maling ko sa chair kasi di rin man ako aware nga pwede ngayon nahigda baga nangalimtang ko ang mga nurse mga natutan ko nursing so nangalimtang ko ito si mama na siya kung pwede ka humigda kung napadede ka la kay anakon kukulbaan kay syempre kung full it baby nga kailangan mo man ipa-burp, 'di ba? So I was thinking na kailangan talaga sitting down pag nagpapa-burp and everything. Kasi mama akon diri kapag breastfeed it baby, bisan diri mo tiya ipa-burp kay tungod nga breastfed waray good masyado diri ra magkakaadang colic waray masyado air inside their tummy para i-need i-burp. So okay, then mas maopay. So every time makaturog ma-dede kay gingugutom, side lying la ako. So, di da na baga naka-adjust na ako nga, okay ini. Tapos, ang first, kan Quezon talaga, as in, amo talagang pinaka-difficult nga, ang stress level ko, siguro, ang postpartum ko, nanundong ka to, dad, na, madali ako mahangit, di ba? Kay tutok na ng gabi di ka man maaram kung mag-aano. Oo nga. Especially, lumakat na yung mama. Pag nato kang gabi. Nagtitinok ako kay bagabay Ano ba na. Gay waray na yung mama nga. Pag kay di ba, pag
bugos nga gabi kami manggod ni Jason, we're the kind of parents na it baby bisan gano ka small or gano ka bigera, diri namon hera, diri ra na sleep without us. So how to say it, pagan sanay hira to sleep with us, pagan Mm. diri mo hira mapapahuron ha iba nga tawo, bisan pa gano hira ka closet era nani, diri talaga hira makaturog with the nani, and we are proud of that because bagan Dire kay waray man siguro maraot hiton, but then amo na akon fear na what if ang nagaalagat akon baby amo ton mas maging close pa hit dire kay may baby damang kesa kita limit amo lalo kay nag-set talaga kami limit na bahala na lang kami maperaw, kailangan it bata. gabi Mm, basta adi gud free, ha. basta kami free na, Oo. bahala na lang iton kung ano consequence maperaw ka, basta Mm. free na nga ni kami it bata adi gud Amo na hamon. good, Oo. oo. Full attention So na kami. pagkakagabi iton, once iton nga Mm. maadin na kami, mangangaon na kami, hasta itong adahit pangaturog namon, talagang kami nagulitot nagkukuan it nagiusba. Oo. So waray talaga time nga pag may sakit ang bata or may sakit ako, bisan pa ako to may sakit, talagang waray night nga diri na sleep it kaysa nadto ha. Kay may dadto Mm. time 4 months pala kadto baga ako hingin trangkaso nga. Very very bad talaga ang trangkaso. So among kasi mindset is at least ha full day at amon support sugarihi mama or amon nani or it nagaalaga kang baby full day, the whole day is sure kami nga maalagaan kay makuri liwat itong patit gabi madidistribute iya rest, makalulu iliwat ya the morning kay liwat ang mag-aalaga, Alaga. 'di ba? Kumbaga naging 24 hours na niya Oo, so pag-alaga. amo tamong mindset ito permi nga bahala na kita't maperaw at least pagkaaga sure kita nga hiya ma-step in whenever, Able. oo, Oo. able or makaka-step in kapag kapoy ka na pag-alaga hit day hit night. So amiton nga pag mga 6, 7, yun check na leton check na leton ni Rahi it baby kon mamata na. So kukuhaon na. So ako makakaturog na akon bagan straight at least 2 hours or 3 hours na straight at sleep. So amaton kan Quezon that was really frustrating as in super peraw ako kay Quezon hadto dad di ba nato ukit maagahon Mm. magtitinuokla. So di ka Naghihili kami hiton oo, danen di kami tag-usa ka maara oras. magano kami Oo. 3 o'clock, 2 o'clock. Anak kinihimo kadi hihili-hili ko Oo, lala nag-iisuga nakakatog. ka iya kay ko ikaw di ka nagiwas diri mo kipupulingan pagpapiraw ba, which is pagdating na han second and third child ano nala ako bagan anakon mind is parang o sige as a mother or as tungod man ako't mag-aalagat baby hindi ko nalhi Jason gindi disturbo ay 'di ba never ko ikaw ginsukmat nga Jiri mo man ako ginbubuligan pagpapiraw, never ko talaga tiya ginyaknan bala na lahiya bumuhat kun kay yan na that we have 3 kids. Thankfully he Quezon, he sleeps now in his own room. He Marie she still sleeps with us co-sleeping. So also by the way our kids they really co-sleep, parang amot-amo naging Mm. training ha era kay as much as we want them na co-sleep haamon mas better kay by the time na they are already independent na kaya na nila mag-sleep on their own, syempre maano gihap ano yung tawag ito, magkakadaga separation anxiety no waray na ko bibidi di room bagan sagad ba. Mm. Pero Like syempre nga na Quezon, dire na na-sleep oo. na So nasiring nala good night. oo, good night. I love you, mommy. I love you, daddy nala. Mm. So, amiton. So, ang first baby, I could say that amo talaga ang pinaka-difficult. Kaya syempre, naglo-learn ka, paano diri mapiraw. Bagan, ang mga first few months talagang, First 3 months first siguro. 3 months, 4 months Automat. talagang kakapuyong ka. Kay bisan ako Kan Quezon, no? kang Quezon. Oo, kay pag hinihilig mo Mm-mm. tapos ano pa ba? Bisan ang kan Mari ada? Waray problema kan Mari. Kay Mari breastfed the entire time. Oo nga yan. Oo. Basta,
basta to himari Makapagtutok, mang salpak la. salpak lang rin. Suso. O, yan. Burubalyula, oo. Mm. So, ama talaga, first child, I think, ada talaga iton, masasabtan niyo iton dynamics niyo as parents, how you will segregate Oh, pero kay responsibilities. responsibilities. Mm-mm. Pag usa, siguro kaya na nanay. Pero sa kada amon tulo na, talagang nagkukuhanggod kami bisan ang duha pala, Babatag. nagbabatag kami. Kung hinot for example, aga, kung weekend kasi, waray man amon nani, nag-off man niya. Mm. So, amo sising namon permanente nga, tag, it iya off 2 days. Mm. Kay, gusto namon mga bata, solo namon, ngan makapag-rest luwat niya, Mm-mm. para pagbalik niya, hit Sunday, Workdays, hit weekdays. weekdays, may na energy na luwat pagtrabaho, di ba? Yes. Very frustrated, very Mm. kapway. Kay, Tagan sugarito talaga yan yung na, free oo. time. Kay sugarito niya na nga, we have 3 kids. Talagang, hiyaliwat, tas working man kami. So, hiya talaga itong tanan. Halos Mm. bisan adik ket habalay, di halos di ko nga ni Ano, hirama like alagaan. yan ang Mm-mm. weekend. Sige nga. Oh, mababay na kang Tita Vic, kaya magpapahuwi pa Tita Vic. Ma, ma, magimik pa. So amay ton, so first in Quezon, super thankful ako nga, Kaya ba first ba doon Vietnam, Cambodia kita? ah Nag temple run kita? oo, kan Quezon na Akong case to. to. I was 5 months pregnant, nakato kami ha. Cambodia, nakato kami Thailand, Hong Temple. Kong. So Nag, bisan buro dalo. nag-temple run kami, nagmotor-motor pagod kami, Oo. burod. Up Ano siya to Cambodia. experience? Ah, Before man la kami maging parents na at for the mm. last time na experience namon nga kami lang nga duha, no? Mag-adventure kami lang Mag-adventure do. kami nga duha. And I think it's important na bago kamo mag-settle down to have a family talaga magkaadan mga anak na ma-enjoy niyo at company at isa't Oh, isa pero kay 3 years man lang to, di ba? 2 Okay. years, 2 2 years, years. okay. Mm-mm. Sulit. Tapos, so, on the second child, ato na. So, mas adjusted na. Oh, So, labi na kayo, waray problema, kay di man na, aniya milk, breastfed man. breastfeed, Diri nga, kan Marie, parang mas, mas maaram na. oo. Nga di, an kan Marie, girl manggod, naglilihi ako kan Marie. Ay, inipan. Funny part akon paglihi. I was, January 2019, nasing ako, kaya daw la nahihilig ako at Backstreet Boys. Nagpipinamati ako literally. Nag-work ako akon music. As in, natanan nga songs han Backstreet Boys. As in, bagan, suddenly, nasa ko gusto kong Backstreet Boys. Mga interviews nira, tapos natanan nira nga mga songs, talagang, utro-utro every day. Tapos nasa ko, I think burod ako. Amula. Swearing na ko to, I think burod ako. Kaya parang, unusual man nga, maruruya ako at Backstreet Boys. Tapos, so ko feeling ko, burod talaga ako. Tapos, ano pa ba to bas amo lang to Ako nanunumduman nga, permanente piperaw. naglilihi ako, had to na time, ha Backstreet Boys. And ha food, ano ba na kung ginlihi kan Mari ha food? Ay, orange juice and ay diri kan keso na ton orange juice and Snickers. Napalit ako bisan aga-aga, bisan morning breakfast nag-orange juice na ako ng Snickers. I think kan Mari, ano ba ton akon kan basta Backstreet Boys and Mangga. Dire ba? mango ba? Oo, mangoes gihap. And certain food, waray good masyado ko nanunumduman na tong kan Marie. Basta nanunduman la talaga to ang Backstreet Boys. Balik-balik. Ako weird na. So, kung ano ba yun nga Backstreet Boys? Nanunumdum na ngayon ako na akong anak ginlihi ngayon na to kan Marie. Turon. Oo. Turon. Nagpapahi Pero mo may ka. to gusto kong turon. Himoy akong turon. Turon. As in, oh, good man turon. Okay. So, kan Marina, diri na ako, maram na ako, di na ako napipiraw. So, maram na ako nga, pag magtuok, papatideon lang nga nahigda. Mm. And thankfully, because of COVID, talagang
na naduro-diretso ko na pag breastfeed kay actually diri malakas itak supply when it comes to milk. So kan Quezon, he started as mixed right away because boys Lalaki. malako hiran milk, makusog mag milk Makos, talaga. oh. So and he was born 3.4 kilograms normal delivery, and so 8 months lahiya nag-mix, and then finally on 9 month hiya nala talaga, as in literally na diri Nag-give na up. hiya nag-give up na hiya, formula na lahiya. Mm. And then after hadto he Mariliwat was breastfed. So first 3 months han bumalik na ako work, makuri talaga kay diri man ako makusugit akon milk, no. So pero nagpapump ako office and makuri kay syempre it ako yung work, uh, desk work good. So 8 hours ka ada desk. So makuri pag mag-work tas saka ka naliwat pag pump. So frustrating, but then tungudan COVID by 2020, Oh, bisan ti ubos dire-diretso na to. na akong supply, nagdire-diretso. Tas si Marie Ay, kasi napansin ko, she's very patient. So bisan gingugutom na iya, bagan oo, diri ya kadana to dire na nagtutuo, demand, di ba? diya na demand, basta maghulat laya akon, or kung ano na lumasing na lakot, ogi ano na inin himari waray na iinumon kay an akon supply hadto kung para yan na lang nga adlaw, para yan na lang talaga nga Ay, adlaw. dire gifted. Diri ako gifted. So pag nagka-COVID na, syempre daily habalay, hasta nga hala, nagdire-diretso na lang, dire-diretso, hasta nga nagkaon na solid, milk lagi happy. So, nag-stop na yung maripag milk ha akon, di danahan 7 months pregnant na ako, anak third child, kay waray na ako supply. So, waray na ya choice kundi mag-formula. Oh, So, mga ganun. so ano pa ba? Tapos, so kan Marie, baga medyo, ano na ako, adjusted na talaga. Di rin nahiya masyado, di na ako nakakapoy, di na ako na-frustrate, di rin na ako, aburrido or irritated. Ambutan kan kisan talaga, very irritated ako. Maybe tungod nga an hormones han lalaki Lalaki. nga anak versus anak Ngan siguro hormones. siyahan, syempre, wala experience, paano Oo. ba yun? Pag Basta kayo natukan magahon, syempre, buhat ka. Kami nga duha, buhat na. Nagmamata na, ihihili mo. Di, lagyap na, undang. Mm-mm. Papadidion mo, mo man lagyap. Oo. May problema yun. And then, so nagkada na kami second child. Hikeso na ko, sleep lagya pa amon, na milk lagya piya ha bottle. Tapos, so marry. Bali, syempre, han baby pa hikeson, han waray pa ako second child, hikeson sapit ko. So, aniya bed na kadinak sapit kay mami. Tapos syempre, maram ka masakit ha heart pag imo anak na for example 2 years na nakadai mo sapit, or 3 years like Quezon, 3 years ko diyan sapit ko, tapos yan na tungod nga may daka second child, mabali niya ha iya daddy, maram kahan magiging second child, magkakada pala akong second child. Di ba dadag istorya kami ni Jason, very open kasi kami ha, isa't isa, itam feelings, hitamon naiisip. So burod ako kan Marie, nasi nga kan Jason, so nahahadlok gad ako, di ba nag-istorya kadto mo, nahadlok gad ako kay pagan, kaya ko ba bagan anak na may fear ako inside of me as a mom, kun kaya ko ba mag-love another person other than Quezon. Kaya parang anakon for 3 years, anakon heart, anak mind, nagod-tugod lang ang Quezon. So parang nahahadlok ako na bangin I will not be able to give the same amount of love that I will give. I was scared na bangin I will not be able to give the same amount of love to the second child, um compared nga to akon first. But then, di ba, ano to nimya ka na ako nasinggayo tong kabaraka. Okay, bakan maabot ito time na, wala man. Bakan ako, wala man ako to fear. Bakan pag-abot, same man la. Mm. Parang, Bakan automatic oh, man. tapos umulpot na Marie, tapos nakikita ko, bagan instantly natanan na fears, Siyempre, anxiety mo, ibagod man nawara. luwate. Suka dito, kay may dana, may dana buot. Mm-mm. Siyempre, kung maaro hirat di man, ira lanay. Oo. Kay, suka dito, yan na,
baby, syempre iheto milk la, Mm. turog, mata-mata, mulay-mulay, Oo. libot-libot. Himama ka sa to na siring, di ba nga? Ayaw i-focus tanan it imo attention hit baby. Kay hit baby makaturog man la ito hiya, dili pa man gud ito hiya. Although maram garit tera, nafi-feel garit nera nga love erat era mother era father, but then ayaw kaligta iton second iton imo mga bata nga mas may buot May buot na. kay the baby ayaw pag kinargaha kay atas adi nga usa di mo na asikaso. So parang ami to amon amo gyapit tot akon Labi na gin-apply. pag kami natade balay, Oo. talagang bahala ka din mong tinuog. Okay, singing time. Oo. Oo, tuod. Basta maaram kami nga busog, waray man Waray man pupo. upo, o Okay na tiya. okay, o bahala na. Tinuok Pag ka, tinuok na piperaw nito, la, piperaw pampaperaw. or nagdidiman pag may mga ano to, mga baltok pa naman ng mga bata yan na kaya pag naagi ka makita. Tapos paglalakat nim, Matok. wow! Pag-aagi na natin, Ada na liwat. bapa ko hala, Ah. babayaan na gud ba magluluto ako didi. Tok lang nila. Pero balit nasing talaga katuhan han burod ako kan Mari. Ano ba ini nga akong feeling? Pero kano daw la nahadlok ako. Pero han umulpot bahi Mari bagan nawara man adto nga tanan bagan diri mo man ngayon kailangan anito tungaon it love. Kay you can give the whole love that you have for this child with the same amount, the whole lot of love that you have for the second one. Wag di mo talaga pwede sigun nga 50% lang adi, 15% adi, favorite Oh, ko. waray man. Waray talaga. I don't know, kakakon. Waray ko talaga. Hakon gyapon Hira nga waray. duha. Love na love. Siguro good Hira man nga tungod tuluyan. it era waray man hira ibang kumbaga era it closeness namon talagang kuang good kumbaga nagbabanding ba. Oo, oo. Siguro amo sa dito kay mara mahirap pag weekend Mommy and daddy naman la. daddy la malakat Maram kami hira kon nga. May na kami mga kon lalakton. init lakat apod And dera. 'di ba, wherever we go, whatever errands we have, kun waray kami nani, upod good lahera. Waray ko sa swing, uy, ayo ka mo pag upod, ninhila ka mo, waray so ganito. Pero may hala, sige buruyo boy. Bisanhan, COVID. Nanonomdom ka to. 'Di ba sarado nga di nga tanan nga waray man malls, labi na handiri pa pwede ang mga kids sa malls. Anamon ginimuhat to, o sige road trip la kami, kadto kami ha beach, di naman pwede mag beach kay bawal gud talaga literally gumawas. Diri bawal gumawas ang mga bata, pero bawal hiraha mga public areas or ha mga mall. So nam ginihimo para la diri ra nangangalimutit era environment, magawas kami ngadto kami ha park, adala kami ha auto, mapalit kami hin food, tas ato kami mag breakfast or ato kami magsasnack kasuludan auto. And Nalibot la o kami. malibot la kami, magjo-joyride kami. So amo amon way of and since nga literally waray ang mga bata magstay habalay during COVID. Waray hira as in an nakulong hira, waray talaga. Kay Gagawas talaga gingagawas namon hira, makadto kami ha park. Pwede man mag-park, open man especially nag-open ang park, pwede na kami mag-park. Kaya waray man may nagpa-park. Waray tawan park. Nahadlok man tanan. So, amon free and park namon. Para amon solo. So, amon to. Ano pa ba? First nga niyan, di ba dagat, waray may nakad to. Oo. Yes, dagat kita, tara. Pag naglimpyo yung dagat. Kami lang nakad to. Edi okay. So, amon to naging sesering nga, bagan han na bulag na hikison ba, no, kay umulpot na himari. As in, so, okay, parang namimiss ko yung Quezon, nga adi naksapit, kaya yan, niya nasapit, iya daddy, hadto, masuksok ko dito, Quezon na, tiyak, nabut nga, makadit, or tiyak kamot, isusuksok nga di takbungkog, iya tiil, isusuksok nga diha imo. So, kasi Quezon, very, very sweet ba, very malambing gad gapi Quezon. But then, he's not pinaka-unexpressive ba, dere so good. Amo na tiya, dukot-dukot. Pero kan babae, lalaki gud man ni Quezon. Amo na singhera, iba talaga ko na lalaki, iba't babae. At babae talaga ko no, super malambing and
truly himari super malambing kay tungod manggod siguro Marte. nga breastfed no, bagabahin ang bonding Pa-baby ya, talaga oo. pa-baby ba? Pero may mami, mami, maihi na lang, mami, ano na lang, natanan, mami. Mm. But then, ginsisavor ko to yan na kay, mabot ka pa ito time nga, masing nataakon, mami, ayaw, didi, mami, di ba? Parang kan keso niya na, mami, kato na, sagad-sagad ba? Which is normal man ito, di ba? Kay they want to gain independence. So, pero amat to, so, third baby na, kan Milvia, amulwati ni An. Amo talaga yan, di rin naman inaasahan. Nga, amo si siniring naman nga, surprise baby talaga hiya kay, ano ba to? Pag may napakya na amon, di rin na, duwala Sunday na. to. Tas ano to, permiti mo ba ton? Kasi ako nga, di na nasusumatan kun may dekaturo, disgrasya na lang ito. Oh, disgrasya good man. Na disgrasya good man. Na ano to, nasagasaan ng Mm, humaharurot na Rumaragas ang rumaragas ang titi nga. Malitaw. Ano ba to? Nasabtan namon October na siya ako. Normally, regular man gud ako, diri talaga ako mamimisin period. So, Burot. tapos, Okay. nasa ko Ha? feeling ko, puro talaga ako. Kay 5 days naman, 6 days naman, wala yung man ako abda. Tapos, anakon back, medyo nag-iinol-ol. Sa kumbaga, may tagod talaga ako something. And then, nasing ako, pagburod ako, bisan ano yun nga oras adlaw, mag-pregnancy test nga niya ako, positive good ini. Bisan dira ako first P in the morning. So, palit ako blood, PT, didila ubos. Ang baraton, lagyan pa nakipalit. So, okay, kung burod din positive Burot, ini, good. bisan, Bisan mahal, bisan barato. pa barato. Sa kanto si R na ako. So, ako, agi daw. Tapos may ako, son, pakadididi, para masabtan tadayon kita nga doon. Agi daw, pag ulpot goodmanhan result, shucks. Burot. Pag di ba bagan antot Linya. iton an urine na nahuhulos man di ba ang pinaka-marker mark 1 nagline na agi daw pag second line second marker na agi daw naglinya hala as in kinalasan ako nga direk maaraw mag-ano ako baga ako ginbuhusan ni mahagkot nga tubig kay di ko talaga ini-expect pagabahin kun ang first two kids first two child namon talagang ginpre-pray ko talaga adto na Lord I'm ready to have my second child or my first child my second child talagang ginpray inihimilvia out of surprise na disgrasya. talaga disgrasya talaga yeah but then it's a beautiful accident no Oo. super pag nakikita ko yan na super Amo, thankful ako na kikita parang mo aga naginginirit na dahil. oh she's Mapay the na lang umabot ka. most cheerful baby pag bumati la tiya ako na masya ako hi Milvia mas smile na tiya as in Mapay na lang umabot ka. once so good so bisan alam mo yun parang bisan diri kami ready in third child May iroy hapat amon ito. May da kami ka co-sleeper. oo diri matitima painin diri matitimat frozen Kaya babae. Kokomelon. Nasi nga niyo, kogi, huna ko tapos na akong kokomelon. Adi pa man ngayanin usap pa. After hini, maram ka na kay girl frozen liwat. So, asya iton. So, ano, an akon, tas dito ko na na-realize, nga hala, mo ngayon nga, nagkikrave akong mangga. And you know what? 2019, wari pa COVID, ano. So, last year. 21. Oo. Oo, last year. Last year, na office naman ako. Almost daily na. And then, nagpaparot akong mangga dito office. Nasa nga na akong manager. Why are you peeling a mango? So ko, nothing. I just want to eat. Tapos niya, oh, I thought you're pregnant. Oh, doc, no, I'm not pregnant. Tapos nagtitinawa kami. At to ngayon na time, burod na ngayon ako. Amo ngayon nga, nagkikaong-kaon ako pero may mangga. And aside from that, may daman grocery nga ton ubusan ng office. Napalit ako nga tuhan mga cheddar cheese na naka-cubes. Tapos, amo naging papadisan mangga or nagdadara akong grapes. Amo naging papadisan akong cheese and grapes. Amo nak-snack.
amo na ngayon nadto kay burod na ngayon nakadto. So amo ito pinaglikan liwat cheese na Grapes. cheddar cheese and mangoes Amo to and na time na napal kita sa cheese bars. basta nagpapakat kita, nagpapaslice kita mga talaga nakatukatan cheese cheese section. section. Oo, Pakat awan kami to. mga cheese. So, duha, tulo. Hindi, nag-cheese kung nagwa-wine. Pero, Mm-mm. okay. Pero to na time talagang, pagkitan cheese kay, babalunong ko office, amo taksnak. Jesus, just me, amo na ngayon na, tuburod na ngayon ako. So, sama to, so, ulpo Milvia, nasabtang ko na guys, aminit akong pero may nanonotice sa Axel. Pag nasasabtang ko na nga burod ako, ada na ito na started symptoms in pregnancy. Like, kan Marie, kan Kayson, waray ako nausea, waray talaga ako Waray difficulty, ginabat. Oo, waray. Kan Marie and kan Milvia, ada talaga time nga nasasabtang ko na burod ngayon ako, na ada na symptoms in nausea. Kan Marie, diri duro, pero kan Milvia, extreme Di nausea ka talaga. nakakaon. Diri talaga. As in, pag mata ko aga, buti na lang, diri lot ako nagva-vomit. Dasin ko Extreme nga, nausea lang. pirit la pagkaon kay Oo. may baby hasulod. So, anak akong laging kakao na to. Anak snacks, anak pagkaon, Skyflakes, Kaya tas anak ko, man kumaon, kaya may oo, nakamagipipid. diri man pwede. Tas, diri nga, di ka gaganahan talaga pa pagkaon. Kay the whole day, nauseated ka talaga. Bagan, diri mo nalang na-feel ang gutom. Kay nauseated ka. So, First 3 months na to, di ba? Mm-mm. Or 5 months na. diri up to 3. Mm. 4, almost 4. So, anad to na akong balon permilaan soup nga Soup base, ano carrots, to? ngan, Diri an sutanghon. diri so tanghon miswa soup. Wala perminakon ako May carrots. may carrots ngan may chicken na dato gimbubutang Inubutangan hive ni ko Beck and strips. strips oo. Chicken So breast. amula sopas la talaga tas pagkagabi sopas na liwat. So anak snacks skyflakes nga may garlic something like that. So amula tapos thankfully umuli kami sa Philippines sa December 2021. Sakto Burod ka to ngayon. burod ako. Pandemic ka to, di ba? Na-lockdown ka na? Waray. Na-quarantine? Na quarantine. Thankfully hadto na time kuan na nag-subside na talaga an akon Nakakaon ka ng rasyon. kakakaon na kan rasyon, nakakaon na kan food na Pilipinas. So to so yan na iniluwat an kan mari waray gud ako medyo na Koreanhan anakon delivery iniluwat kan milibyo ako kinurian talaga as in Jason maaram gud tiyan nga pain tolerance is very very high. In fact kaya ko magpa-root canal bisan waray anesthesia sugad kahataas tak pain tolerance and bisan nagli-labor ako diba diri ako nag-aari nga sa diri ako waray mamingaw la ako na nagli-labor Walking latiya. halabat akon labor process naabot ako in 15 hours 16 17 maiya ko na was 17 hours nagli-labor akon sugad kaiya pero diri tuhira na bati ako nga nagguginuliat ako talagang breathing exercise talagang tapos Proper. eto na ano lataknawong pero hindi talaga nga kan Milvia as in amo talagang pinaka painful hatanan-tanan Nabot ka gas. nabot pa nga nasi tohan nga nera limit. gusto mo ko no mag epidural and I'm proud that with all my 3 kids never ako nag try in medicated delivery talagang they are all Normal bisan painful dagko. delivery bisan dagko. They are all si Kayson 3.4, he Marie 3.1 and Milva talagang di ko ni-expect 3.9. So just imagine na nanganak ako 3.9 baby. Which is siguro makarat gap kasi ang doktor. Mangarit talaga hidok. And grabe talaga ang pain. As in, bisa ni Jason, nasing talaga, Son, di ko na kaya. Nagtutok na talaga ako. Tapos, bisan diri ko gusto, ito nga bangan gas, nga pamparelieve. Taka di rin man pwede Dili nga ko talaga. damuan pero dati. So, kanan usalan Oo, dati, haduha nga deliveries ko, himama, nakatusuludhan
han delivery room ini tungod han COVID, waray talaga Jason lahi mama nakadilabalay upod lahihan mga bata. So talagang ah, pero madalin akon pag mag-deliver na ako pag ada na pag undo pag waray na ako nagkamayada na, problema. ano to? Pero ito ka CM? Pag 10 cm. Then, Pero pag pa, pag pug, ito na. pag nagli-labor pala, waray talaga. As in, Mm. ini talaga, an extreme pain talaga nga nasa ako. Yay, kini maulol manininduro nga akong baby. Ano to lay ni? Jesus pagkawas, 3.9 dok na signalan doktor. Asya daw, nangadto ni na baby. Asya ngay ang kuno, dumako kay nagkikinamin yung kinaunhin ice cream. Ano? Sugar. Okay, baka no halos mag GDM na dakat to na diri na hidok maaram kung GDM ba ako kay may glucose na curin pagka next na 1 week after wari na luwat glucose. Ano ba ini diri ada ko no ba in full slad to. Jesus just ko GDM na ngayon talaga to kay mo pinalawari hiya umabutin 4 kilos kay kung nag 4 mas stay pa kami at to hospital. Okay. Kay mo monitor man na may niya blood test, oo for blood sugar. So amad to but then nakatalwas kan Milvia and puro hera kuan. Puro hera may ano ito? Blood incompatibility. that's ay oo ngayon that's what I forgot Kailangan to tulo. mention. Oo yung blood incompatibility. Kay tungod nga tak husband is a royal blood. Wow. May dahiya royal blood Royal na True AB. Orange. AB hiya while ako O+. So always kami may ABO incompatibility. Hera nga tulo always nagjo-jaundice within 24 hours so So, nagpapathological jaundice hera. Phototherapy kami permanente. So may da kami extreme phototherapy, Diyos mio. So kan 2 birthdays ni Jason nga puro ay diri ngayon. Kan birthday ni Jason kan Mari. kan time ni Marie dito Oo. yagin dito hiya nag-birthday ha hospital. Han time liwat ni Kayson an kan Milvia liwat kan Kayson liwat birthday halos nagkakadungan lahera. Nasa man ako agi ano pa ini makaharangit ba kay syempre gusto mo na umuli kay syempre iba gud lagyapit no adikat balay ba gusto mo na umuli tas admitted kami naabot kami 5 days 7 days. 7 days. So parang, ay makapoy man ini. May napangandi time man kan Milvia nga, nakagawas na kami han Mabalik. birthday ni Kayson. Kay okay nan iya Bumalik results. pa for 1 day ba ito? Oo, the next day. Pagka 11, bumaling kami. Tapos 1 day luwat stay. 2 days. 2 days pa. Oo. So, bagan frustrating ba? Pero amo gud iton. Talagang, pero first time nga na-experience ko iton, talagang pag malalayo ka tim anak ba, syempre di ka pa man maaramhit matatabo. Hikison kasi to that gimbutang ya drum ang sisinera na drum phototherapy. Ibig sabihin ko no hadto talagang malalaan ang level han iya jaundice. Amo to nga gin drum phototherapy ya pero an kan mariko no nga kan Milvia diri na sugad kahataas amo to nga ano lahera and portable Pagkana ko. Hangatanan nga ano ito na mga babies. So hinamanan pinaka malaksi i-handle nga ninon pinaka makuri i-handle lahera. I think nadalian nga ako kan Marie kay syempre mas ano na kita mas bangin tungod gyap nga pandemic. So oo balay sa man la pagyapit, oo. nakadaman la ta balay. Oo. Ngan ano itong tawag siguro kasi mas maaram na kita kung mag-aano kita, maaram na kita enrollhan isa't isa like I said. Uy, ako to nagpalakat kan Mari. Kaya nakanikad to. Di ba bibinidyo ko yun oo, the hallway. oo. Tapos Kaya ure man ako, syempre, ure magtrabaho, anak inihimo. Ala, minulay-mulay lang bata. So actually madali hira nga tanan ano pag kay tungod manggod nga sigunta Gusto ko nga na to, diretso na la, no work with pay. you wish mo pay ka nga ni no work with pay ako adto with work over stress na work Kaya kay, di rin man Aray ko na- nga ni kagamit anak lactation hours adto
Di Kay naman puro kasi nira kinahanglan trabaho. magnegosyo para mga kwarta. Mula. Pero amad to, so hatanan ng mga kids, atanan, waray man ako sinsing nga, kinurian ko din duro, or, um, Question, ini, mm, kung waray ka na Korean, ini pinakamakore na question. mm, Like, di ba, mga hotdog, mga, dirigad, may nakikita ko nga, naseringit mga bugto. For example, mga bugto, sinunta, may daka mo mga magburugto, mm. mga singit, mga anak nga, kahit konting paborito, may daka, ha mga anak yan na, haton mga anak, may da ba sinsing paborito ini diri, ini, Ako, di ko masabi, parang natananera, favorite ko. mm. Diri, ako manggod, ginre-remind ko ta akong self na singon tahimari, mag-inarte, ano ko tak attention na iya. Di ko liwat ginuhulat nga hikison mag-inarte para kuhaon tak attention. Ginahatag ko dayon. Ginahatag ko, bagan para ako na, ginahatag ko automatic. Di ko masabi, that's my point of view, but I don't know, imo part, pag, kung ikaw, nakikita mo man iton, kami, mga bata, kung, paano ko i-handle, diri ako as in, oh, himarila, oh, hikison, oh, Jason, ikaw bahala kan kison. Diri sugad, aram ka man tat dynamics na pagsugat hiton, mga bata kailangan kariguan, natanan ito from karigo pagliwan nga tanan, sugad ba, waray sinsing nga ihikason latak ka kariguan, ikaw himari, waray man Mm. sugad. I don't know, ikaw pag kita mo, paano ko ginhandle it, kids? Ano naman, kay, paro sa sahid man, Oo. kung sinunta, pakaon mga tanan, Oo. karigo tanan, Mm. lotion tanan, Oo, pero when it comes to attention, kanya-kanya. oo, so ganito, keso na school, inaano ko talaga na, make it to a point ko talaga nga, ikitaan ko tiya books, tiya school, papakianan ko ya how school, how, did you enjoy school, talagang aano ko tiya day, kay parang make it as a routine na, ginaas ko hiya, ano, kumusta yan ang adlaw, ano tiya feelings, sugad-sugad. Kay, syempre, the whole day ya waray, so kailangan pagbabalik niya, itak attention, Mm. iya liwat. Kung may daging papakita, siyempre tagan Labangan, mo time. oo, so ito, oh, mami, yan, adi, may Mm. ginhatag ako. So, sa ito, may Naging drawing ako. kay, sugad dito, ma'am, di ba, pag naulpot niya from school, makikita ko chat, oh, Kayson nagbi-misbehave sa school. Mm. So, diri ito hiya matuod haaton kun reprimand talahiya during may nag-message haaton nga nagmi-misbehave, gini-reprimand tahiya. And then at the rest of the time na behavior, diri naton yan tataganhin, diri naton gina-appreciate it iya pag-behave. Oo, Acknowledge gina-acknowledge it iya good good behaviors. behaviors. So, asya ito nga, asya kison, usala ni natong Kaya kan, kayakan, natod hiya, kay balance it aton, mag-reprimand kita, at the same time, may dakit acknowledgement, hit good behaviors niya, hit iya pag pagiging sumirang good teacher, kuya, oo. okay, good dia, Mm-mm. good na iya, di rin na iya nagkikinuhan. Mm-mm. Okay. So, lately kita, waray na magme-message it iya mga teachers, waray na mga nakuan nga, diriya na tuod, sugad-sugad ito. Kay, igi-explain ko lah iya nga, iton, sugad ito, diriya, magsisinga kay diriya ako mara mag-drawing, direct i-explain mo lang iya nga, it's okay nga di ka maara mag-drawing, kay, amo lagi ka may teacher, kay para herat matutduha imo how to draw during art class. So, bagan, nakakaintindi ya. So, amot akon love way of, ano la ba nga, parang gimbabalance ko lang nga singunta, the day nga time nga warhiya din habalay, ay tak attention, adi man it duha nga May bata. balance Mm-mm. kami ton. Kay hiya, learning, akon, activities. Oo, true. Sugad Nga diri kita, as in, both kita mag-iisog, diri ba, diri sugad. Amon dynamics, sugad. So, Mm-mm. studies, ani mami. Pag set mga- in routine, kami, gisaset natin 13, say for example, pag ulpot ni Quezon, bago hiya kung mag ano-ano dida, reading, reading.
himari o na Yan na. determine naton nga medyo diri hiya nakaka determined ABC gintiyagaan naton ABC itas time nga diri naton yan nakakag trace pa diri pa yan nakaka-trace in properly hin ABC or Yan hit na, yan sobra-sobra yan luwat. na sobrahan luwatit pag-training nga tanan na lang nga oras niya puro pag-tracing. Pag mata, matrace anay. Habang nakikinito sige tracing. Sige surat. So itong tungod nga i-establish niya nga it routine nga amin ni takihimuon every day. So amo application pag ulpot magre-read diha bisan pa iton ginuro-utro na niya iton book kay kailangan i-practice and reading nagpa-practice siya. So amo la iton. So bagan it akon leto siguro imbabalance ko Pero lang pag that time. weekend, talagang waray kami study. waray- Yeah. Waray. Kumbaga, di rin namon. Thankfully, liwat, kay son, it era school, it era age yun na, warihera homeworks. Oo, siguro. Pero Kung may daman, masabot School man ako ha naman, face, era school app. siguro nila ginihimo. Oo, siguro, oo. And kison, it masaring man liwat ya ako na mami ginasing teacher surat sagutan nini nga mga pages. So pero amiton as a mother parang marisyo ton motherhood journey ko pagan di ak nag-expect na makakatulo ako makakatulo ako na anak and I'm Labi na ako. Disgrasya. labi na ko kay usa ka la na anak ako kami Ah. okay la kay upat man kami na magburog to Marisyo So, ngayon, damot anak. marisyo Mm. agan wawarat tananim na kapoy bisan mapiraw na Pag- wawara itpiraw Pag-aabot, may da naghulat, napakana, may ano, namasing- kung may da ka, ano timdara kung may da ka grocery, ano, timdara, may da ka batida. Siyempre, danay na ngalimot ka, danay luwat, may da. Oo. Pero di rin mo masing kailangan may da permi. Hindi, pero napakana, what did you buy? What's in there? What's in there? Aram na tera. Okay la tera kun waray hira pasalubong. Pero asya I'm just thankful as well na ini nga motherhood journey ada ka kay makuri iton probably I don't know the feeling but na imagine ko if waray ka beside me in this journey makuri Hindi. talaga. Ambot kay baka nagmamature ka good man at responsibilities ba. Siyempre, diri ko gusto nga diri ko maaram ito himuon. Kumbaga, masing pagliwan diaper, pagkarikot mga bata, diri ko kaya himuon. Kumbaga akong side, dapat maaram gyud pakita kung paano ito kay paano Para kung kamula. Oo, gusto ko nga nito kung kami lang amo gyud pagkakod and times di ba to nga may daka work tapos ako bagan Waray pa'y Milvia. Oo. Nalakat ka mo, nakato ka mo, somewhere. Magbe-breakfast kami bayan time mami kay may ka work. Oo. So malakat kami. So kaya ko man i-handle it duha nga bata Diri nga ako diri lang. nga masyari nga agidik maaram kumpara aton iya gatas, anot iya medisina na giniinom, maaram ito hey Jason nga tanan. Pag kuan maseng awop dang ni big ayaw na ako la mapay ko nga ni kami lang kay maaram ka imugios. Bisan pagpapa-check up, 'di ba? Kung diri ako pwede, hiyatot maupod mga bata pagpa-check up. So like I said, every journey mas madali kung may daka partner and Oo. like parenthood is easy if may daka talaga partner. So I'm thankful hit Ginoo nga I am given with a responsible partner and sugad leto Jason pero he's very responsible, he's very hands-on, super hands-on. Okay. Kami nga duwa super hands-on talaga hat kids. So Diyan ang aga nala ako to bisan may da kami true. may da kami okay may da kami I mean nani pero doesn't mean nga Iya dili ko totalan. oo magios. Diri kasi ako morning person. So hiya morning person. So hiya iton. So danay nagluluto ko pamahawon namon. May bisan ako may sulod. Not every day, na diri naman every day. Pero in a week, diri ko dito mga 2 to 3 times magluluto ako itong pamahawon or egg or basta pero pagkakarigo every day Kan Quezon, kan hiya Quezon. ba in charge. kay pag mata ko to pag-aga pagka 6 o'clock pupukawon ko na ya kay my school magliliwan kakariguan magliliwan magbe-breakfast
Then that's everyday. Amo ito akong everyday. Amo Mm. sa ko nga, paano ko daw lang ita time management kun himarin na ma school luwat. Hinot una ko kuhaon hit kasi syempre duha man nga singon ta pareho na Amo school. laliwat, amo lagi nga may daba kita sinsing work dynamics kay kunha when they were little so ganito yung Milvia yan na di ko talaga yagin disturb when it comes to pag take Sleeping. care la pag kan Mm. Milvia so ganito in the middle of the amagahon maamagahon di ko talaga yung disturb kay iyaliwat task is to take care of Quezon para mag-school. So, dilo takit niya gin didisturbo nga masya niya. Uy, Quezon, kailangan kariguan. Waray liwat. So, maram na tiya nga pagdating ang Quezon, hiya na kay kan Milvi, ako lotet peraw. Or say, for example, he Mari, gusto mag-pee in the early morning. So, kun, maram na ti Jason, kun kapoy ako talaga, piniperaw akong duro, hiya tot mabuhat para pagpaihikan Mari. So, asyetun. So, pagan, Ay, speaking of ihi, mas yan maupay mas, mas maupay yung mga may mga baby, ma-training na niyo sa temprano na age. It mga 1.5. pagpu Oh, patience lang. uro ihi Patience lang, oo. kay kami talagang baga gintry good namon dayon sige makakatipid ka mo daya pero Oo, baga at first syempre waray perfect na training, maano Mm. talaga to na ano mga 2 to 3 times bed. maiha bed or maiha Mm-mm. floor, mauro ha floor. Pero It's maabot okay. man ito time ma-frustrated nga nakakaihira Mm. haera bed or nakakaihira ha floor. So malelearn nila na nakaihi ako floor, kailangan makadto ko CR when I Ngan need. it feeling it urge ba nga Oo, may oo, hingayin ini, mayakan. mauro ngayon ini. Oh, Oo. ayaw, don't make it as like a burden, especially when you go out. Nga masing ka, ang giveaway CR, like labi na Philippines, Mm. mahugaw, masing, ako, himari, maarte talaga himari, masing talaga tiya ako, ang mom, it's CR, mahugaw, masing Oo. talaga tiya, she's very vocal, masing talaga tiya, mommy, the toilet is so dirty, ew, gaganyan. So, ako liwat, the reality is, you have to tell the child na, ano man, maihi ka or diri, mahugaw iton, pero you have to pee. If you don't want to pee, then pee on your shorts, like that. So hiya, diri talaga tiya mapiha iya shorts, kay marami nga, it's not right to pee on your shorts. So, bahala na lang itong mahugaw, tutduin na lang kung paano mag-ihi mahugaw na toilet. Nakasquat. Na Labi nakasquat na na Philippines. sit down, oo. Na most waray man Don't ako. sit ha, iton, Waray man ako toilet nakita bowl. nga maupay nga CR ha. Like, Mari, mommy, this is the girls' toilet. Yes. Oh, mommy, the toilet's clean. So, may da kasi nga di mga mall. Syempre, mga mall nga di, maglimpyo talaga. Pero may Oh, daliwat mga establishment nga. Syempre, may dihara own CR na mas nga, ew, dirty. It's not dirty, pero pag ada mommy. Pero, talaga ha mga so, tututduan ha mga kaunan mostly frustrating, maglimpyo man didi. oh, di, oo. Pero, ito, Mall labi na kay bagan hotelet na nga oo. CR. Kailangan every may nagamit limpyo. So maram ka nga malimpyo. Pero ameton kailangan luwat may ipa-realize mo ha bata It na other may side, may it mahugaw. reality na may malimpyo, may mahugaw. How will you handle a dirty toilet? Quezon nga ni pag naihi kami so dodohan kami. Kung you want to pee, let's go. Pee. Pag mahugaw, na distansya that bowl, Narayo. bahala na la magkalat. Basta diri madukot that may onidoro. Pero kung may urinal, Pero maram ka, hikation talaga. Bisan ng baby pa yan, siguro nagtuon niya 2 to 3, di ba? At 2 years old, never yan nagkalat na toilet bowl. Ngan ito nga may mga turo-turo. Never talaga kay tututok niya. tutok niya. Tututok gud niya nga to, tas di tissue pa iton Ngan diri kay ginsasaway man, oy, deret asyat pagkuan ha. De kay syempre kumbaga haamon part it pinaka dapat malimpyo is toilet. Kumbaga di ba kita amo talaga amon so syempre ang Pilipinas tam toilet talagang kinahanglan amot pinaka mahusay kumbaga toilet haluag. Diri hiya comfort room talaga. Diri kami talaga itong kasi nga basta lang may uruhan may kariguan diri ako gusto ko toilet ko maupay malimpyo mahaluag. So amo ito nga era Quezon
Di na balay gihapon, may dahira mga kalugar yung CR. So maaram ka na nga it na CR la didi ikaw ka naman Aram, mahugaw. oo. Mm. O pag himari, amo na tiya, maaram na tiya nga tissue so kadin eh. Mm. Kay talagang Babaro training, man training la, training. oo, training. Patience la talaga kay I know makuri talaga especially kung adi hagawas kay mamimiling ka mong toilet, mamimiling ka tututuan mo Paglalaki, na la talaga hababahi Mari makurat tututuan na la talaga kay babae. pagsisigmon mo Mari hold your pipi talagang hiya na train na la talaga yang nga mag-hold it iya pipi kay Pagka Pilipinas, sorry problema kay bisan pwede ka lang pag-stop mo, dida, ihikita dida. Okay. bahala na lat di da ingat at may Oo. ligit ko man. Ligit kaliding. Mm. Pag didi kasi waray man, kawaray ka man choice. Si Quezon, one, di ba? Dati, butilya. Botilya na la. Dida, auto. Oh, dida, solid auto. Oo. Butilya. Maram na iyat. Hmm. Binoy Scout. Himari, cellophane. Hmm. Ano ito? Plastic bag. Basta lang makaiya. Sige, di na ihit plastic bag. Kay, waray ka man choice. Kundi, paihiun ito or paanuhon. So, amiton. So, bagan, parenting talaga. For me, motherhood talaga. Ano ito? Pagan, damugat na bago am life. Especially life. Kay, syempre, um, bagan, ako kasi diri ako masyado patient. Diri ako patient na person. Pero nagka-add akong mga kids. Bagan, mal-learn mo nila ito. Hagi, ito nga, pahinay, kailangan hulaton, sige, kay take your time, kay bata man, or, bagan, may da kasi hira Quezon, hira Mari, may da mga routine nga, kailangan nira himuon and ma-frustrate nira kung di rin nira nahihimo. So, kailangan patient. So, di da talaga na-learn mo as a mother or as a parent maging patient towards your kids. Kay sing pa man, every kid is different. So, may bata nga talagang malaksi, tutduan, may lalat bata nga Pangangaon maiha, pala. tutduan, pangaon, mahinay. Pero, Malaksi. di rin naman hiragin kukuan ba, gin force into eating. Kay once gusto nila kumaon, makaon talaga. Pag di nila gusto, di rin talaga nila gusto. So, amiton. Forced into eating. Pero waray lawat. Forced into specific eating. Oo. Waray liwat. Mm. Kuan liwat hera. Bisan ano tam ihain di da nga pagkaon. Bisan paksiw. Waray may nasing iyo. I don't like that. Waray mga sugad. Waray. Kaon is kaon. Food is food. Tako nito permanente. You don't like to eat? Okay. Go to sleep. Mm-mm. Oh. Waray man kuno bata. Waray man kuno ano? Dili ka manday. Mamamatay nga. Waray kumaon o sa kaon. sa kaga. Sa Usa na ka sa meal. kamil. Bahala ka dadi kumaon. Ikaw malat tugutomon. Pero balit, marisyo ba itong damot anak? Paging kikita ko yan na, Mari, daraga na, ano, 3 years old. Hikison, may danaya on likes, dislikes, may danaya choices. Tas si Mariman gihapa no, may danaya, direkiton, Diri ka magpapareho. di ko magpapareho. Ito na like for example kanina, ice cream, ano sa chocolate, ano sa strawberry. After na luwat, ice cream na luwat, vanilla, ano Oo, strawberry. waray, mag-iba yaran taste. Di rin talaga kasi So, nga pareho. May ni tiebreaker dahi Milbia. By Ambot. both sides, okay. Akon didi. So, yan na nga, they're growing ba? Parang na-realize ko, maupengyan nga, umulpot liwat ti Milbia. Kay bagan magiging a little sad siguro kung bagan paro nahera, alam mo yun, independent. Kay we try our best na our kids will be independent at this young age. Kay like yun na, papakapot na meron money, so they know that they can buy Saring nga food. ni Marie kanina, Mommy, why did we not buy toy? I have money. Gusto niya. And sa naliwat, ang mga frozen naliwat ng mga toys. Takay tag 49 dirhams. O takay, ito nga mga toys nga ato dito ha toy store. May nahiya. Dila naman gino-open nga tanan. Kaya makurig open nga tanan. Waray nahiya, di ba? Di na may excite pag openin iba nga toys. Pag my birthday, si save anay tamo na. ginihimo, open pa usa-usa. It iba nakakipla.
Oo. So, nasiringa ako, Mommy, why we did not buy my toy? I have money. I have money. May dagad laod og iya 10 dirham sa iya wallet. Nasa man dapat ko no gimpalit namon sa ko and imo money kulang pa para to nga imo gusto nga toy. Nasa ko you have to save pa. Wala na yung mahimo. Kay lumakat naman kami. Pero may ton. So, aray, asya ton. So, Maarong kuan. Ice cream. ice cream, I oo, have money. tama. Ganaabre pa. Agi, pero awiton, marisyo, ano. Yan try naman niya pagpaslip iya room. Waray, binalik Nag-try lang lang pa. 2 nights, then waray na. Mm. Anyways, Pero din lang those, kimpipersa. oo, those who are trying, just try. Kay, kumbaga, there's always a reason kung kaano, kaano diri pa naulpot yan na it blessing. Pero once umulpot iton, just make sure that you are, ready enough to, Bisang diri ka ready. Pagkada na, magre-ready na lang ito. amo laliwatan, no? O Oo. tama, oo. O Amo. sa bagay, kay han nag-asawa nga ni kita amo to na akon fear is, kaya ba naton magbuhin bata? Just imagine yan na nagtululugo na kailangan buhiod. Pero, whenever, Permanent malatak standard. Awas sa nila makakaunlat. ano team standard? Para pwede ka bla. Dila. Oo, amo talaga tot iya si Siring. Bisa na iya mga friends permit masing. Basta tak standard, parang pedicab. Parang pedicab, kaya magbuhihin na pulo nga anak. Ano pa kita? Kaya to naton. Oo, maganda ito. So, kaya no kita makahadlok magkaadahin family if kaya maniha, if Ngan- imahatag man. Pag-ada na ito, God will provide sa Oo, rin tuod paman. iton. Tuod. Baka na sit into place tanan. Baka, okay. Pag ano, bagahin, dire, kay syempre, it pagkaadahin anak, aton perspective kasi, aton mindset, pagkakaadahin anak is blessing. Blessing. So, pag gintagang kahin, so ganinin na blessing, diri ka papabayan it Ginoo na tatagang kalahin responsibilities nga diri ka niya Pero, i-guide, tatagan it ba nga nagtatry nga waray, syempre, may dagapit itong mga medical interventions. Yes, So, yes. mga pagapit ito nga Oh, option. don't lose Oo. hope and Kunwari don't be tala- afraid to Kunwari oo. talaga, then, kung gusto niyo magka-baby, adoption. Damot Oo. kuan. Damot baby na Damot waray. gilalabog nga bata. Siya nga na, kung diri kami ito, pwede ko puruton. Balitaw. Dudugang ko to din Tuod. Maano talaga. Kay, kaluit, baby nga, sugad ba? Babayaan na. Mababayaan. Siyempre, pag dako ito, bibilngon na, hay, anak. Anak, anak yung bayaan, anak yung abandona. Pero, Agi balit. Hindi ko ma-imagine basta nga ni may na mga stories about sa sa news, dito. pag nakikita mo news. Oh, pag parang paano makakaya mag-abandon? Although those people who do that may nagapetera Reasons. But for me, it's better to abandon than to, I don't know. Ayaw kita to nga topic. Kay sensitive. Anyways, Very, pero ameton. very sensitive. Oo, Labi na pero it kuan. Ito, conservative oo. religion Oo. natin. May Pero ameton. Kumbaga my motherhood journey is super colorful, super beautiful and may dagihap ano ito? May dagihap sinasering nga may dahiya black and white, may dahiya colorful, may days na sad, may days na happy. So, thankful lah it support. Bisan kami lataad thankful lagi hap nga ton we have families back home na nahatag prayers, nagpe-pray for us, syempre, nagpe-pray tera mga apo. So, dakot bulig ba iton kay prayers oo. is good, money is better. Asyaan mga pamaskuhan, charot. Karat kuan, ano ito? Ay nala. May da ka pa iba nga pakiana. Like, pakiana ko, how was it traveling with a 1-month-old baby? Ay, oo, we forgot yes, we almost forgot. Paano ba? Okay lo. Wag di man Quezon traveled 6 months. 6 months. Mm-mm.
Nanumdum ka, nahulog pa yabe na Japan. Huna ko, Ginitsa. kay an diri, kay an iya an bed, 'di ba? Bed curtain. Huna ko an curtain wall na diretso. Diri ngayon, an curtain may gap pa ngayon nga siguro 1 foot na pag-roll, takay na-roll na hikison had to 6 months na roll, double roll ya, pag double roll, pug, hulog. Mo pa nala carpeted. Oh my God, nasun ako. Okay, hindi nga bata. Pero hikison, every time nahuhulog, may daya. Nanumdum ka, nahulog yapya dito, Pilipinas. 6 months gihap. Nauna an pilo, tas siya sumunod. Nahulog yung doon, kwarto ni Radadi. So, okay, hindi nga bata. Kay malingoy ang mga dedication. Pero, ay, Quezon traveled at 6 months, and how many times siya nag-travel? Naka-travel niya iba-ibang lugar. Himarilo at nag-travel last year la, Tungod ang 2021, tungod ng pandemic. And then, at least na-experience ko na Himari, nag-travel, nga waray pa baby. pandemic. Twice. Oo. 3 times na din ano. Oo, nag-Armenia kita, di ba? Oo. Tapos iyan ay Milvia. So kan Milvia, syempre makuri. Parang actually it was a gamble to travel with a 1 month baby kay simpa man an airport, an airplane, 'di ba? At air. So yan na nga may COVID pag sinisayan amon pedya. It's not safe, but it's up to you kung gusto niyo mag-gamble. So we took the risk, and thankfully Kuan man ano pa ini? Sincere nila. Ang baby masataas era immune system. immune system kaysa Especially kay na-vaccine man ako Nabaksinal. hin COVID, tapos siya magkakadayan antibodies. And aninin tawag, thankfully hanakato kita Pilipinas. Waray, bagalayahin. Oh, katurog kaon. Kami the more palugod. good man ni mo ginwo-worry ti mo na huna. The more kalugod nga na Nafe-feel ni baby, oo. no? Nafe-feel ni baby. Pero oo. pag sipon mo kay kung ano ito, kung mahimo na laini nga permanente amot rason nga diri ka Makakauli. ka-travel, di ka travel. makakalakat tungod kay pandemic ton. Bakan oo, okay. Kay sining pa man kumbaga nagkamay na vaccine. Okay. Tapos sige bisan nalat ubo, di rin man kawarat ubo. It May- flew amon lagi hap. man Season, lagi hap. amon lagi hap. Pero kayo nung di ba kita, kumbaga, actually, kami, malakat good kami. Oh, actually, sinising ko, kami na family talaga, hindi kami mapuruka usa nga, ay na weekend nga, adila kami balay. Parang it's unusual unless mga bata may sakit. Pero bisan nga ni Hera, like now, they just had flu. And we don't, diri talaga kami ang tipo nga, mapuruko la balay for the Kikitang on- TV, kikitang gano'n, TV. dere. Parang, Mga most outdoor person oo, kami. oo. So, bagan, bisa it mga bata, exposed ha, public, bagan, masingera, kay ang pag-open nga niyan vaccination na 3 years old, gimpavaccine ta dahil ni Quezon. While ang iba na parents, very, very anxious sila, bagan, dinera sure kung mapavaccine. Ako talaga, go, kay, kumbaga, Di ba ihatag kunwaray? kung makakaraot. Oo, di ba makakaraot? Oh, I don't know. That's just that's just how we think of it, like especially as parents. Parang bagahin masingera ayo paggawas kami waray man at mga bata dili man nera buyag In oo. the last, tikahan nag-start ang pandemic, Oo. gawas kami. Flu Pag la, kami flu. gawas, di kami nagmamas. Oo. Diri. Pag siri nga di na kailangan magmas, di kami nagmamas. Hanakadto kita Armenia 2021. Waray Di gyap maramas. kami nagmamas. Bisa na kada kami Pilipinas. Waray man maramas sila palo. Oo. So, pag nagawas ako nga may merkado ako, waray man ako mask. oo. Waray man may nasita. Amo diri ano pa ni? Amulat amon style of parenting, parang Relax kami sugad. relax to. Diri kami ang tipo nga full of fears na agi may anak kami, diri pwede nga may bisita, di pwede nga may mauranan. oo, bagan diri kami kasi an sugad. We are Oo. relaxed parents, chill lang. Sige, gusto mo magkarigo-uran, karigo-uran. Gusto mo mulay didagos. Kay kumbaga, we don't want to cage them in this time o ma-overprotect hera kay parang bagan di rin nila ma-enjoy it era childhood like di ba parang Sige lockdown ang mga bata nangangarigo dito dito dagat dagat. Kay
bali kun Okay na, siring man ng government. Pwede na, open na ang public, Mm. and Haros parks, kami and beach haros kami public. nakakauna permanentehan Oo. mga open kay nagpakawat uy pwede na katagos. Bisan nga Kaya niyan, ni ba diri. diri man kay ayaw pag kinadto, ayaw pag kaput hadi, Oo. ayaw pag kuwan. Ayaw pagkarawat yung bisita kay Oo, ayaw pag COVID. ayaw pag pasuldat balay. Maram kami had precautions. I mean, ginihimo nam it amon Mm. part. Pero pagdating nga sugad, syempre go. Pag uli nam nga di makarigo anay, manuhug, gugas kamot, sugad ba? Mm, mm, mm. Pero it doesn't mean nga ma-stop an amon mga activities tungod Anam, lahan mas tapit ang world. pandemic. So kung Oo. hain ang mga park nga Oo, okay. open, di Pag sneak. siringhan government na, pwede na mag-park, pwede na mag-beach, kinhimo na mong kay nasi man ang government pwede na, pero ang time nga lockdown di talaga ra pwede ha mall, di ra pwede ha Dala park, auto. dala auto, road trip lang kami, road trip. Like an Philippines o Mapalit na kita breakfast, tas adi na mapalit lang kaming kape, nag-quarantine kami sa Philippines for 7 days. 7 days. That was during Christmas. Oh. Pakagawas lot na mo na di ka mo balay gadi o ngadi. Oo, Wala man oo. na to. Okay man, everything kuan man. Oo, buyog Okay. han Christmas last year. Waray man, Mm. pauli na tiyan na dyan, waray man gayop. So, parang bagan magsisisi ka ba kun masin ka wari man kita magkasakit kaya no lugod wari kita maglinakat. Tapos I mean paano like say kami naglinakat kami wari man kami magkasakit, so wari kami frustration or wari kami regret nga agi umuli kita Pinas pero wari man lang kita mamasyada wari not even Masyada. oh Mga bata. alis diri kami ma-frustrate ba na wari na din Ganyan ginhimo. na, mga bata, syempre, look forward ko nila. Mulay, Oo, be with friends, patod, mga patod. oo, Oo. mga family members. So, kami, pero, sige laki. Bisan it amon nani. Actually, amon Oo. at amon kuan nga. Kung magkaka-COVID. Mm. Ay, kita ito pag Okay, during kasagsagan ng di na COVID, magsisisingan tam nanin, pag ginawas, ayaw kay pag kuan, ayaw pag ayaw pag go. off, pag day Oo. off, si Pag kuan, go. oo. Sige, pag kuan, kay, Basta wala lang ta- paswab, oo. paswab la base on true hit government kun every 14 days, paswab every 14 days, every 30 days, paswab every 30 days. Kay Wala may himo kung positive talaga. and thankfully no, thank Mm. God at to na time himari baby pa good, waray pa mag 1 year old. Waray mo na no. Bisan nga nakakahalubilo kan positive pag imo na time pag swab. Waray Waray man. man. Negative. Amo na. Pag Pero- diri talaga makaigo, diri good siguro. Diri na kuan to gapon nga an akon nga ni director nga adlaw-adlaw ko haros nakato ko iya opisina, Waray mask. waray mask. Pag swab na iya nag-travel, pag abot pa swab, pag swab positive, nasa ako positive ka. Oo. Sige, pasablat ako. Pasab ako negative. Confirmatory negative. Waray man. Mm. So, No, direct if kung masasakit ka talaga, masasakit Mm. ka talaga. So, Bisan yan. diri COVID to, bisan normal flu. Flu. sugad. Labi na flu kay seasonal. Especially kan the case kay nag face to face na gud to hira pag may mag-positive era back to online. Pag okay na luwat after 14 days balik na luwat hira face to face. Diba? Kapera gud to nga online kay may da nag-COVID. So ganito. Ngan kuad ang government kasi talagang nira gusto may balik ko da normal dayon. Yan na nga ni waray na mask ka public, waray na Waray na gyapan COVID restrictions. checking oo talagang ng free COVID. for all na. Normal. Mm-mm. Living the normal life. Tama. Diba? Optional mo kung gusto mo mag-mask, pag-mask. Yan ang lugod. Like na pareho na ha Japan. Kung may nakasakit, nagmamask ka. Oo. Para di ka makatapon. Pero pag normal ka, matak napapansin niya na kaya na seasonal man din Flu. mahagkot na. So, nakikita ko yan na pag like kanina dito ha mall, achoo! Nakamask man. Okay. Mm. So, kita mo, baka ang mga tao lugod na may sakit, naamot nagmamask. Mm-mm. Sukad ba? Baka discipline na ba? Na-discipline na. Pero na Japan. Japan, oo, Mm. tuod. Amo dito Japan, di ba, nakatugod kaya na doon nakamas ngayon. Basta ngayon may sakit ka, may da ka mga flu-like symptom, ikaw at magmamask. Mm. Mask up ka.
Kay paraan, di rin mo matapna ng public. So, ganito. Labi na pagka-train. Oo. Pero, ito, ano pa man mo pa kay Ana? Pakianak ko, makakapat ka pa. Nasing talaga ako kan Milvio. So, hindi na talaga ako. Nagtutok talaga ako kay masakit-sakitan. Kaya, unless na ultrasound kan Milvia, 3.4. So, sa ko, kaya ko ini. Kung kan milbi nga, disgrasya, makakapat pa bakit? Hinakmakagan. Nasa rin mo na kaya, hindi ko na talaga, so hindi na talaga ako mautro. Kaya grabe, masakit-sakitan talaga. I mean, ano ito, nakita kaya so, nga. na-imagine ko, iba nga, hala, sige lot pag binurod nga, maulol kayo pag labor, maulol kayo at delivery. Kaya no daw lehera, baga nalan, waray laha iraan. At iba't iba na kadto hospital. Crowning na ngayon, pero bagalan waray. Oh my God, bagan. So, iba Bakit? talaga. Ibang- Dito mo talaga. Ang nakita ko nga na news, di ba napila Napila leha pag sa pagsakay ng kahidbas. bus, Nakaundo na. nakaanak na iya. Oh, di ba? Asa ko, ba't ako daw lang ito kasugad Matumagod mat mga hagtas. Good mat pain threshold talaga. Ako daw lang ito ba't kasugad. Talagang, bisan butit LBM, Maulol, naabot ka nga mahilab. nahilab. Ano ba ito nga, batak Tawat. ng magawas. At bata nga, tas madakot Grabe, ano minunaw na tumatog abkala nga, mautot puk, adto na. So, grabe. mautot na Grabe, tapos may na nasabag na no. cases. Okay. Diba? Amazing ito't mga suga dito talaga kay Makakainak ito tag na pulo. Kay, nahuhulog na la. Pag sa'yo pa mang, nahuhulog na lang ano pa bagalan. yun? Bagalan to hinog na, nahulog na lang. Natural, pull of gravity la. Pag nga na ya, puk, hulog na. Awan talaga iton panganganak. Bagan force of gravity man Pero talaga. worse ito, tuwaray ka ginaabat nga nahuhulog na la. Bagalan to. Uy, hinog na, nahulog na. Grabe ito talaga. Bisa, naigukat bula nga, tennis ball. Maabat ka. Grabe ko dito. Ako nga ni nga. Nakapila lang po ako sa bus. Tapos, Pero buro diya, marami nga buro diya. buro diya. Ang problema, ito kundi maram. Bulate la. Uy, may dabayad to story din pa to nga country nga. Tiri talaga maaram nga buro diya. Kay waray nga ni ginaabot ko no nga, di ba, kung nag-use it baby, sulod may fluttering feeling or talagang na-feel ka. Waray, basta umululalan niya tiyan. Pagka doon niya clinic, burod ka man, maaram ka nga burod ka tiri. Pero naman ka man. Mga ranak na balit dad. Waray nga niya or Grabe ultrasound. May dagat anak ko na rin na sulod. Kasi man ito naaabot. Ano, bisa naman la nun pag mumuvehan iya tiyan, nga na-weaving ano. Sa man pagkakaon namin, di ba, pag nakaon kahin citrus nga. Maaslom, oo, Oo, na-move na, na-move. reacted baby. Waray talaga. Okay. Basta nala ko matuloy hospital, kaya nagsisinakit ko nun iya tiyan, huna niya may something. Tapos nasabta na ultrasound. Dadan niya tiyan, guti. Waray mo kita igresyos. Kaya ba, lot to waray lot asawa nga. May daya boyfriend. Bangin na to. Mama Mary. Waray. Ay, Mama Mary nga, ni umabat nga, buro diya. Ang Sabagay. saipad to. Waray, go diya ka nalaman. Waray, go diya ka alam-alam. Ba, waray gudiya ka. Di ha maaramit ko na sising nagbuburod. Waray experience kay bata pa. Anyway, so asya iton. Diri na daambot. I don't wanna end my statement there. I don't want... Si Mama Nera, ayoko magsalita ng tapos. Ano ba to English? I don't want to end my statement. I don't want lose a thing. Ang balitaw, si Mama Nera, kung ihatagit ginu. Simba ko. Simbako. Kuhan na ganun. Ay, kung naku Marisyo. Makakatalwas ng takit at kuhan. Kokomelon. Kokomelon. Makakag kita noon takon baka kuhan. Maupay nga, ano ito? An manguri pagod ano, kay kan time ni Marie, syempre, maray nagod kami plano, ano magkami, pinanhatag na namon tanan ng mga crib, playpen, ano pa, walker, high chair. Tanan pinanhatag na. Mopay na lang kay ana mong gintagan, mga kilala laliwat namon, nan balik laliwatan ni Baa mo. Ay, borod na. Balik.
Agiton, pero kay amo talaga ito. Yan na, practical naman kami hinduro. Di na kami napalitin brand new, pero may na second hand. Pero kung may da kami mapapalit nga brand new nga, affordable, nga maaram Or kami nga, naka-sale. naka-sale, maaram kami pricey ni, mahal talaga. Papaliton namin brand new. Pero kung di kami makakabilingin brand new, di kami marketplace, Sus, damot. second hand, Damot second hand dida. Or- or Mag-upay may pa. kilala kong kabuburod la or eto kapapanganak lang waram ako tatapos na niya gamiton na tapos na ang stage iton aaroon ko kay sisingo kung gigagamit mo pa pwede ko paliton sugad ba kay kumbaga sayang liwat ko mapatakon brand new Ay, diba. ralawat side yan mga may dayo burod. Naghulat na dito. Di na. Oo. Sunod, kamulat sunod. Ay na, pag binalik ka akon, ha? Oo. Amo na sugad na gud ito't matatabo. Mm. So, May No. naghuhulat na. Amiton. So ikaw ano man itim assessment ha akon as a mother? awaray ko po si sharing. Di ba ko rin ko man ito magkuhang ay baik niyan lapatungon. Di ano man imo masisering. Very good. Very Kumbaga, good. kuhan, 10 out of 11. May one wrong. Based on safeguard, may 99.9%. Di 100%. Safeguard na nga nito. Nasa ano pa kaya kung unsafeguard? Anong gamiton? Kuwan la 99.9% germs Germs. liwat. 1% light. 0.01 light. Germ free. Kuhan, protection. Balitaw agi iton. Awaray ka. Sharing ko pa man na akon la iton. Support la. Di ka man na siya naundo. Wow, pero kung pwede kita magtungay-tungay ul. Ay di rin nga ni ang kanmilbiya nga ni kay grabe talaga ni mo support. Talagang son kay gusto ko mahagkot nga kuha nga dahin mga ano to di ba ang mga panty ang panty nga ni nga ang para anto ang net na panty. Di ba mo to ning gigamit ginuhulos ni tapos kakadi mo agi malimpyugan nga ang bago di ba Ang kanay panty. Nagkailangan mo. na hospital ba di ba ginpapagbalyo ka man in panty nga gos. May brief ako kaya nagpapagbayo ng panty. Dili ako. Aw. An gos nga panty nasa kuson ko nga dahan gos na panty an bago. Tas hulsain mahagkotin na tubig kay asin grabe pamamalhas Tatagan talaga ko yan, to na gas time. mask. Sabog akong sabog. So napi yung son malipog matak ulo. Tas maululan naktiyan ang ginag halo-halo lanak inaabat talaga. Bago ito nga teknolohiya, no? Oo. May daga dito hatun kan kayson waray lak mag-avail. Ah, Kaya ko man an pain. An kan milbya kasi dire ko talaga kaya. pero, Pero worth it. Pagkatima mo panganak. di luwat. Kay, sa bagay. Kay, damo lo tidit kon. Damot ano ito. Mga kung ano-ano nga mga Okay, gamit. pero thank God kay at least kita it nga di covered man it insurance. Mm. Tapos mag-operate facilities. So bangahin super blessed na laliwat nga natanan naton na kids dinigin anak. So wala kita sinisering nga worry pa. Wala ka di Mga- babaydan. Wala ka babay Saan ka di na magstay 40 days. Kahit 30 days kung gusto mo. Di rigan liwat, grabe. Kaya kung kinahanglan mo magstay. Oh, stay. sugariton kailangan haira nga tulog pero may good kita na More stay. than More 8 than days. 7 days Oo. kay tungod nga Phototherapy. nakaano era. Oh, 'di ba? Tapos Libre ka pa libre pa pagkaon, libre pa internet, Pagkaon at bantay. libre internet. Pwede ka ba mag-request steak daw? Pwede steak. So kung Baka makapoy naman. makapoy naman ito yung menu, may daba ka mo steak? Oh, may da ma'am. Oh, may da ngayon. Sige daw, takit-ukit nga Sa steak. akin daw na steak. Doha, Bisan- kita doha. Bisan di rin ako naka-admit kay syempre an bantay, an baby, kailangan mang kumaon. Dili, actually, mga hospital dili. Bakan hotel. Ada na to, o baga gud talagang hotel. Pero may debang hospital na dere. Depende kung hain ka mang covered. Ambot ka bisan dili na hospitalan. Nagkukuhan nim. Kung pwede lang kumaon ng steak, may steak. Alagad kay lunch, breakfast, lunch, snack, dinner. Oo. talagang fresh milk pa kun fresh milk. Tapos, Amon ginhimo gindara namon an amon coffee machine dito. Kay libre man an milk, o di ba? oo, gindara niya. Gindara ko nga tong coffee machine. Nasir nga ako nan security. Hinay ko nung nga to. Kay bayan ko nung mag-overheated nga.
ano ito? Machine. Mga machine. Kasi gila kay tag-usa man lang ni kakapi. Kada adlaw. Diri man Mm-mm. ini. Pero Kuan. balitaw. Marie, what can you say about mommy? Marie, what can you say about mommy? Do you love mommy? I want mommy. Mm, I love you. I want you. Who do you love more, mommy or daddy? Mommy. Mommy. Yes. Mhm. Mommy and daddy. Yes. Yes? And Maria and Koya. Oh, so sweet man ni ate. Amin yet, the sweetest haera niya kuya. Pero feeling ko Milvia, sweet gihap and the most cheerful. Mhm. Ay ni Marie, hiyat sweet pero naughty. Naughty. You're naughty? Ha. You're like daddy, naughty. Pilyo, pilya ini, amot pinakapilya. Yang ini. No. I'm not Maria. You're what? I girl. You're a girl? Yeah, girl, pilya girl. You're naughty. I'm not naughty. So, yun. So yun. Sugaron talanay na istorya. Sana Sunod lang. nag-enjoy ka mo in amon topic. Yes. Next time, giluwat kita pag So, it istorya. akon la end note. On an end note. Say hi. Dad. Okay, wait. I'm gonna say bye-bye na. Yeah. So, just an end note on motherhood. So, ano ito? Just ano lang, para ha mga mothers out there and magiging mothers and who are mothers out there like me and para ha mga magiging mothers, um, just pray every day kun natod ka mo hit prayers. Pero ano, just pray na ano na syempre always kita taganhin good health and always tagan gyapin good health at partners. Kay like I Baby. said, the journey will never be the journey will be more will be easier, magiging mas madali, mas magiging magaan kung may nakita partner. Pero kung waray man kamo partner, don't worry kay simpaman it Ginoo diri gyud papabayan it mga mothers. Kay Oo. remember, Mother is mother. may gusto kaya kan maro. Waray. I did not say anything. Pero balitaw, ano pa inin tawag? Ano ito? Siring pamanira. Everything will just fall into place when you're a mom or you're a parent. Sing pa man ni Jason kanina. Magiging ano na lahiya. Magan tawag ito? Ma, ma, kung ano man, kung may daman kamuya na experience nga difficulties, challenges, parang pag Everything ito? will be put in Oo. place. magiging they will fall into the right place at the right time. Exactly. Exactly. So Eventually. asya iton, don't be scared, don't be frustrated. Pero i-acknowledge gihapit iyong mga feelings, ito na mga feelings of anxiety, feelings of fear, Share. i-share. Oo, Share. very important. Ako 5 months postpartum pala ako. Pero tungod manggod nga may da ako ano ito yung support system, especially with Jason and the kids and etak nani. So bagan di ko na feel, di na ako nagkakaanan mga postpartum blues. Probably I don't know, di rak maram kung may postpartum blues ako or Waray ka man nakita ito mo. depression. Thank God wala ako depression. Three kids, waray ka man nakita. Baka normal man. Oo, bagahin, sanay ka na. Sanay na lat imlawas, sanay im mind to think nga I work, damo gapit ak work, bagan, I mean, aniton, iton, akon ba, iton, loaded work, damo gihap. But then, after work, pag nakikita mo na't mga kids, baga natanan nito nawawara. So, pag di ko na feel nga nagkada akong postpartum blues, thank God. So importante talaga mga fathers out there, bangin mga added father postpartum blues. lurog. So amiton et mga nakikitaya na mga namamatiya na mga partners, it aton mga wives, it aton it mga mothers, just
support your wives, support your partner, because um Support diri financially. dire dire in material things, but in emotional, mental, kay Mental block. oo, pag waray talaga, pag you feel alone, talagang masink in talaga ito ng mga fear, anxiety, probably ito ng mga bad ano ito. Oo, kay like ako, pag may da kami lakad, ako talagang, kumbaga, matured ka ba? Tumanahon na. Pag may da kami mga lakad, may da kong mga anak, may mga bata. Bisan pa ito ano din nga po kan, direket magiinom. Mm. Kay, Mm. kumbaga, iisipon ko permanente, it safety, makakauli kami. I mean, kung may kailangan bulig, mabubuligan. Oo. Kaya kung hubog ka, kung nakainom ka, syempre, di ka maaram na may magkamayada emergency or may Mm. mayada something. Mm. Di ka maaram tim himuon, kumbaga, turog ka. So ako, bisang kami kumain, bisang kami nagta-travel, pag sumasay nga ni Kim, pag inom, adera ako. Mm. Ay, labi na pag travel outside of the country. Siyempre, amo tatakon kuan nga. Dapat imo mind, permanente, ano itong tawag, Focus. focus, maaram ka tim himuon, diri ka, ma-out of Oo, diri ka kasi decision. sirigngon nga masing Jason, ayo pag inom, Jason di or basta Jason maramit kami kasi maram kami amon ang tawag gini maram kami rules ba isa't isa, and para hit mga kids nga it safety so ganito like he said, pag ano ito pag nabiyahe diri talaga tiya mainom, labi na ko naharayo nga mga biyay outside the country or bisan di dila Dubai, di talaga pwede mapiraw pero diri mainom kay Diri ako ito. amo to tiya worry paano pag may mga emergency diri pwede nga adi turugya tas adi ako nalulurong na kay adi may emergency, di ba? So kailangan ba it focus namon or pareho kami in In the the right right mind, mind when it comes to decisions. decisions, and when we're with the kids, kay syempre top priority mo whenever you have your kids around, whenever they're around, is to make sure they're safe, they are healthy, and waray matatabo na malain sugad ba iton. So amo leto takon ano ito ma-advise ha mga mothers, ha mga may mga at mga mga going to be mothers, and just or mga husbands, just support your partner or your wife, kay it's a big factor talaga from pregnancy to postpartum, a good support system Diri from the lang. partner. Malagot pagka Basta pag madako, sa oo. pagdako. Mm. Kay di man Iton, iton iton, it's responsibility dapat good as one ka mo permi nga magdedesisyon para iyo life, mag-istorya. oo, mag-istorya good, be open with each other, iyo mga hinanakit kung may hinanakit man, and it's normal na ma-frustrate, it's normal na Kaysa na siya. makakapoy. Ay, What happened? Yeah, because that's too much playing. take rest. That's enough na. It's okay. It's alright. See, you cannot play every day and for many hours because it will make you feel yayay. Now you know, right? That's what I feel when I'm working whole day. It's okay. Take rest. Okay? That's enough. Did you turn off na? Okay, turn it off now, okay? It's time to sleep. Ate, turn off the TV na. Okay, we will sleep na. Okay, go. So yun. So we hope that today's podcast nakashare kami in mga tips and Points. points and some And- advices na And book. pilian na lat yung gusto nga ng mga advice diri man nga tanan kailangan sundon. Oo, Mo diri. leton that applies to us sing pamanamon, it depends on the person you're with, depends on the support system you have, the how you will handle motherhood or your journey, and you can nitpick whichever tips and pointers applies to you and to your life right now. So
Yes. Yun. So, thank you for watching our Thank you. podcast. Natanan na podcast, natanan nga nagsusupport itang podcast. Thank you Thank so you much. so much. Subscribe, like Don't our forget to page, subscribe our YouTube. page or follow our Facebook page and subscribe with our YouTube channel, Waray Katok, in both Facebook and YouTube. YouTube. And of course, please share, inform your friends, yung mga katrabaho, kasangkayan about our podcast because it's nice to, bisan mamatila ka mo, di naman kailangan na tumod ka mo haang. Nice to interact. Oo. How I wish, no, parang Mm. someday our dream is to really make it big in podcasting. I don't know if our topics are even relevant, but then sana one day maka-guest kita nga Maka-guest nihin. kitahin mga O dire nga permila kami nga duha. 5 or 4 people. Oo, sugad mo ba? paisanan sugadini, no, round Mm. table style nga Mm. discussion. And Kay para hamon side, okay kapit to kay I mean sharing set ideas or Sharing magkaiba-ibang life experiences, magkaiba-ibang oo. stories, magkaiba-ibang contradictions between Oo. I mean mapahiya. So Oo. next time So mamilig hopefully, kita. makabiling kami igigest din ni amon podcast. Good, Pero yes. kailangan di diya makaturog kay nagkagabihan kami. may upod nga inom. Anyways, thanks for watching. Thank Bye. you. Bye-bye. Bye. Say Say bye, bye. Mom. Bye. I love you. I love you. Say thanks, fans. Kiss fans. Bye. Bye.